Hapa Camel Park Hotel wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Chinsa ni Isato na ndo mwanchi umurigereria karokoro kwegena kwane na nogendrete kwego kyaso kubwatia miroberi yonsi ya Ndizi TV na buo obwansu bw'omugusi kokwarigania SMS Amayia ngomanyumna narayana kwarganire asenchira ere yobwikiranu yora sensemo ya Facebook na bakoendra gotonyaro wetra Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube batonyaro wetra Ndizi TV News, asomutandao Twitter na bo tweet wetra @Ndizi TV News eri otogendre gosanga na boigo kwemanyia amangiretrane Everline Osero tokubwatira na nere Joshua Auta kweneke na wikira sensemo yebimanyiriro sangana ntwe komero. Kokwari anto ya chaka senchira ya bene awase amate yomongina jeni kemunto korwase kenyoro kia inani ewodi ya Bogusero bunge ya kitutu cha South abale nebirero gose bakorero bokonyi korwase ondebwensi obwatomo yobogokonya eye magega ye nyumba ya bokoyia asamatukomake ayetire kobatiga batabwati kende yonsi asebaburirie bagokonyo nonye nabana bagendere ne skuru muri keito dipo nasanya na ikira nasenge yo na gutwarga roboti urwa senchira yobwime. Ase ekenyoro kia inani kebotoka imeye ward ya Bogusero imeye bunge ya kitutu cha South omong na jen kemunto mbirerara soko ya kwenye mbaya yego ikakoera amatuka make aetire baganda mugondo eke mambi 12 ochugo cha sadisa ko mugondo no gokombe nganyore nyombe koi ngataka gukura abamate bagacha baki bakachugutoria nyombe kanga kulima nyombe kaye kaera no kende ngatigaleti manya gukura ngamnya ko wotene chinguru kumya tojo konye nyombe ye lakini tojo katama konye limi to na mache tojo limi ntwanya konye konya lakini kona igwete nyomba akagukura ngachigosoka nganyone nyomba yaye kuyi to chikumnyoka to chikatama konya ntwanya mache ngagasomba kuri mwana mutungi mugima tanyara umwana we yayete kaera konye nyomba na bebwatire twaja gusaba mache twaja nyisialera kanga kuigwa omongina jen oyuore omoboraka nigagwetera chinga kichinkong mono asokurwanirira familia ya abana batano asoko banyorere ndagera asinonya na boyo mobo abwate oborema bono mbwato bakongo bakino kende timbwate no borangeti ndo byaringe nyumba byansi bikaera ono kurubune nyumba yawe na yayete nabona arigirete nganyara aste yako genda maine ande no yominto nkamuira mwane no muamate nigo abetega kurara isiko amatukabere atali na bokonyi kurinde akanyoro musamario muya oyu moirete boye na komo oboraro sisiria ongayo na ro ngirete kurwa karara ga matukabere agachakanyo na ro kwambegero gukima na ro kwangesa buni
abana bane bitabikai umwana n'oyonde gari marite igombwata obakongu baki amate amono omosamari oyo nere boigo oro muburaka nigo baboririe obokonyi bwa bene gochiasa omosamari gose bari babwata omoyo omuya bwa ogokonya banyare gwesokia na kubwaterana na serikali eri ogokonya enka y'omugakanya gosira John Ouru oyo bano otigete omong'ina oe Jane kagendererete gwetera obokong'u ase obogima obo bono tware gosaba asa abananchi bakike moranche mokonya omong'ina oyo tabwati asa akuru na asa agochi ingosaba gaki abesi nigo bana baminto bonsi bankonya timbwati nchirende yonsi ndanyare gwekei gose ndanyare gwekonya kende nkeyo na kende none sese yana yaringe gaya yitu goika mono nigo omong'ina Jane atigarete ase eroro chinga kiatabwati kende akoe amate yaye anene mono aborokigwa bari chisukuru ono omong'ina oyo obeira muna nachitasa aya nainche twamanyirire amatuka mange n'omong'ina ochandegete okumenyerete ekonda nona abana baye matuka agenge nona abana mbari kogenda esukuru singi kari konyora chibesa chiogwakania esukuru kaera nturusi kende nyomba no kende yonsi ebintu byonse no byayete igo pamune kuwete abayankerete lire koga abengumisete abankonyara n'omwana egetabu ekamagochera esukuru oyo omare 7 oyo omare 6 oyo omare 2 baki abana bane batandegete none yanga mbabwati bagochera esukuru yagera tuote ngatiga tunyore tusaba obokonyi kurwa asa abaishimiwa twa begete segasi abang'ina buna abaiga less fortunate kerente buna yapene barenge bwancha bachamu bakonya omong'ina oyo abana baye bagenda esukuru buya na agachirwa nyora obomenyo kiagera bono akuna korangarangaga amamire omogima muna bwakong'ire kuripoteri egetaseni kia Ndizi TV korwa ase kenyoro kia inani kegotoka ward ya Bokisero ebunge ya Kitutu cha Chesao kegotoka Amayia County ya Kisii eritaria Nedipon asanya Mia mono murikeito dipona asanya se oroboti ururikiranu mu manager bw'bengi ya KCB Osero Kisii James Maganda nigo esokire ase okobwatuko bokonyi gochia segati abonchorere bali babete bakonyora sara kubwatkana no kurobekana kwa bete gokoenekiwa ase litko lya igoro nigo aboririe abananchi kweneke bunango kora bale okorobekana koroko murembe gose gotiga korobekana burenchire yemo yo korenda enibo y'abakenya oroboti urwasenchire yo kirano nigo twariganire na Mildred Momanyi hasara enene nigo yaenekigwa gwetera okorobekana okugwa korekana aselitkulie juma Amayia County ya Kisii na bono nigo omoteneri bwe bangi ya KCB orosagiarwa Kisii James Maganda aimukirie egetambukiro asokura obokonyi gochiase abana byasara bali banyora obokongu bwo gusiria ebintu byabo asegati yabali abakonyeka naba onia amatunda gati abande abange asomoteneri akwanira igoriye kerenga kya mwirerete kuimukia egetambukire ikyo abantu basarirwe ebintu abandi sikoga bagokora biashara n'intu nabange abandi bari customer cheto abange nabandi bakora biashara ebike mba komono sana kaire biashara byabo mba iko bichaka naende kinyeni babwata amatunda babwate igasira kwetera asomo basokano rwa maandamano wana muna ntuga ya Kisii and Kenya Commercial Bank na staff baito tuwajakira umuroberio gwogokonya abang'ina abo batwetana inana abagaka n'abamura bari bakora ebiasara ebike bike bari basirie ebiasara byabo pi erinde tobairanie naende ekiro nigo bono akwanera omubaro bw'abantu bali abaikereire asate bambache kugenderera kurwa obukonyi aselitkolia ankyo selitkolia rero gwatuwakireire abang'ina 14 naende bono yankorora tora abande 10 toba support elinde bachake biashara byabo bagina bagera okwana barabo agatege bugimo bwaye bwarenga ase chinyeni kiria konia na sa matunda ali akonia bona butuganetie asa mabira manene bali tokonyara tobairanie ase biashara byabo elinde bairana na so bugimo bulia bwabo banarete ende tokora siri tukoria mambia kubwatekana no konyora kuri bwoito torogo keturabe tokonyora buna staff banega no konyore bangera tu support elinde torore na tuakonyire bali bahage tumono na mono bali tumanyete isiko gaya
ase baria banyora obokonyo obo nigo yaba omogoko monene gochia sebare ase bakambuya gochia ase omoteneri bwebengi yo ase bagania abananchi gokora okurubikana kwa morembe talia okugosaria bintu nanyora sara ne bingi ono rende manager buntu sirire no tokugendera nande twatebire mbuya mono akirende nare nyasamu sesen sato rusirire nde bintu bitu na twanyora sara maburi bintu mbiarengo amatunda chibuni ono rende nabo twachaka siro lakini ndoje buna bamintu batosirire ndogo chakoira nangamo ono rende nakitwara gokora abana nachoka isipi otokonyire isigo konyorande na ira ni rimene chambia mono asogo tokonya tokonyire egere togendere ni biashara byaitu amangana yokurubikana kingote ya tigabo kurubikana ko abantu bakorokana lakini bakorokana kwa morembe tali gugwo salie bintu bya banyane kora bono muna ntu no totagemete gaiga bona kara basalie bintu bito na benge twanza fresh ya kora tali bato gini na mandamano e bato iraninsi ase chinga kiecho nigo maganda agania abananchi kubeka omorembe na boigo asarwa obosemya bwae gochia ase abamenyi be county Kisii igoro yokurobekana mondo ndo tageto kubeka kende kiayaga na bakore gosa akeira sande na ukwego soko goratulina mabaga mange na abana baitu bagonja konyore gas chibasa twengoja konyora se biashara ebi ego gego tolina kwego soko goratulina wana kaya ko garabuna antu abanya biashara tori the private sector na public to da bia bantu na omolembe no yebwe ngenjo and whatsoever antu gotake gendo buneke kebe ko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Miamano Mildred Mumanya se oroboti orurikiranu omowakili Charles Nyamwange niga kwaneire ogusangirwa wechsei nobumobwa Azimio la Umoja One Kenya askeri atebire mnari chiko ndiri gokwanira iguru yogusangirira chsei ekiatebire kiganetie gokwanerwa nabamanyi beri chiko amanke ni otwarganire n'umuriketu korwa se county ya Nyamira Job Manki Maega yogwetu kweri chiko ria finance bill nige kiombe kia Azimio kiabetege kuraribu namba chigotwara okorobekana ogotindi nabo igosangerere chisei gwetania chimilioni 10 elinde korokia ogotaisanekana ya serikali asebo igo bachakia omotandao ogosangerere chisei gwetera ase chinchera chekerero www.tumechoka.com Egechambokero kia Azimio la Umoja ngianche ireneri chiko ayunaro amabuli abakenya bagendrete kwebolia igore omoroberi oyo ntwere gechambokero gosanga no mwakili Charles Nyamwange elinde komanya ase oboime igoro ninkiri chiko ligoteba igoro yenganeye. The signatures may be 10 million or less or more depending on the response from the citizenry from both sides of the political divide. Nateba ningana yaletire obotantanu obonene anene mono ase abamanyi beli chiko. There is an ambiguity upon the correction of the signatures, na verification of the signatures. If that will be done, what next? Asate begetambokero ekyo kya Azimio la Umoja nigo kiara echo nensemo yeri chiko egoteba buna nigo chinguru chonsi chire ase abakenya. The presumption of the position neringa egarba correct the signature powers chiriba etu by the voters na chibago tumia igone voter nyene ga correct yendo kieke powers Libolyo linde nga echisigine chechiraba chikoirwa maega yogosangererwa. There is no clear law that after the correction of the signatures what is going to happen next, but the law is dynamic. Naterabuna niga abakenya bacholete abarai nabo igoko bachinguru. Leaders exercise the power which are very donated to them by the people. In other words, they are the mouthpiece, the holders of the power.
Kolende ensemo ya serikali nigo yabereke kugikeria engane ya azimio la umoja ase bagoteba nigo chikura chiere chekare naende gechambokero kia azimio la umoja nigo kere mamincha yeri chiko. The ruling party on the other hand bakwa yubone kari chiasa ngari ko ngai chiko ilo that there is only one IPC in Kenya. That's their argument. But now this calls for another $1 million question that may remain still begging for an answer that may never come. Does the IPs belong to one party? Bono nigo turabe tukuganya ninkikira chikoba maiga yosangerere wewe chisigine cha echi. Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira, Job Maangi. Miyamano murikyo ito Job Manki okorobekana ukugenderete kweneki wa imense ya Kenya nigo kwarokanire gochia guturubania uchumi yense ayangorengana n'abamanyi bobotumeki bw'ekipesa abononya nabo baburirie serikali kweneki abunangotegererere amaganio y'aba Kenya na goikerania bunenge ntireyemo yokorwa chinga kinyororo chemerobero ya butambe kogendereriwo murikyo ito Ndemo Stephen noroboti urwaso bwikirano inse ye wiki ya Monige County ya Kisii yali kirokorobekana se chintunda ibere chikona na abamanyi bamangana ya uchumi bakoerera buna kiranyale ko bachikole mali amangana ya uchumi tari twasorongo rwa Gusii korenda sense ya Kenya kwaro jono bagusamba chipara ngwaro che abantu bali banda mante bachete streets they were in terms of millions of people bachete streets abanda bakaberanga batakoretegas no nyalo quantify no nyalo toa the cost ya hours chiri batumie tekobera chi street gosoko le bintu productive. It is very costly. Number 2, abantu bagabera ngamba igore tikiduka cyabo sales chiri bayo konyora ibintu biri bayo konia baonet. Number 3, abantu bara bagando to invest in the country, abande tourists, abande na ba business people bato to invest in Kenya. Ekarba ko Kenya is unstable. They run away, they go to Uganda, they go to Tanzania, they go to other countries here, chikora kana kwa bit stable. Nonye nabo, nigo koboli kwa rurugo cha serikali ya Kenya kwanza, konyara kwene kivuna ama narengete uchumi arirere igukebo ikirano, wetera koigwe bengali byabali bakorobekana. The first priority ase mwanya bantu obeke oragere obeke tianga. Kumaya konyolenyo enyumba. So tokotaka kumenya se nyombo nyo tugwatindagera. The government has to know that their priorities may not be absolutely correct. Kolengana na Dr. Yusuf Motalini gakorera buna okomenta kwebango imense ya Kenya ngodo chikokonya serikali ya Kenya kwanza konyara guikirania magania ye asa nyare ko bagakobolia serikali kuligichinjira chiabe na kiranye konya kwena kibuna ibangegane iriko genderia serikali ya tokire ekere banga komentu abantu bagotiga for example bagotiga kunyo mafuta batara na magoro gosebati akoli certain products elinde babo ide bangeli. So even as we are going forward, we are going to see a serikali ya project tikonyora billion gete konyora billion chire less because abantu bato afford certain products. The government must know that they must involve the people in ways that they can be able to be accommodated in the generation of income. Kolengana na bali bakorobekane ngane nene lirengete kerengo kyobaga maimense ya Kenya ekyo kyarokane ko bage komenta igoro abwase abamanyi bamwana ya uchumi bakorera buna nengane bwenterigire ligwasobo ime Mr. Ruto kaki egwatebete na mama mboga boda ndawasaidia mafuta imeenda 200 liter. Sasa tunaingia wapi Mr. Ruto? President ask you please make sure that you weka mafuta bei chini ndio wanaume wafanye kazi. Jebuno mwananchi niona kumirisane serikali ya choretu ya Ruto ekero bosibuno bombwatete ko bakona abogori siringi 180 niona kumirine nzenga yegochi amabuta amentire twakagete ngakia amabuta nkugware nando nyasukiria amabuta agire 196 wana tukumetine nzenga itogoja kogenda asengejera nabwate besara nyakurageria familia rero siringi 100 njiri kongisa na kurageria abantu buone umukungu otamire abantu bane bantamire bono bamenyete nchara asengejo ye serikali uchumi yabe irembe ama tukale bosio ntoremero belike serikali ya Kenya kwanza
iranyare ko bakegokora kwene kibuna magana tukurubikana Canada imense ya Kenya gwetera magania bari kurubikana konyara ko bagakoigwekana. Number one, maandamano is not serving government in any way. If the government has been productive, it has to ensure that it has got etware omorembe. Lazima omorembe obo erinde economy enyara ko productive, enyara ko regenerate, enyara ko bagakora kigukina. Ko reporteria Ndizi TV kurwa se county ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Miamono Ndemo Stephen ase oroboti ururikiranu togotigana nayo nigo muraiwense Dr. William Samoei Ruto litkolera bagakumirana n'ababwatani bo bonchoreria korwa Saudi Arabia abakorawa no muwaziri bo bonchoreria sense meyo ase nyumba y'obura ya State House meyo mu Nairobi okwana chinga kyecho Ruto nigo ariyeira yoko bwatrana eriyo wekinya asense moyo bonchoreria na nene kurusie bitango ebyo bikoire na magega okwegenderia umuriketo Vincent Onyancha no roboti uru. We have a very democratic system. We have a system that is based on the rule of law. No muraiwense William Samoei Ruto kaukwana kurwase nyomba y'obura State House mu Nairobi maega yoko barigania abwatani bo bonchoreria kurwa sense ya Saudi Arabia na boigona abwatani n'abatani bechi kambani ao Ruto ni gabanekerio bulindi bweni bo yabo asoko bwatana wechinse chibere Kenya na Saudia. We have a sound footing of the rule of law to make sure that we protect everybody in Kenya and every investor and every business person that works in Kenya. So there will be support for your business. Chingaki chiboigo Ruto ni gamanya serikali ya Saudia wana bakubwatana na nense ya Kenya asobwaga chiwechi nyomba affordable housing. So we have made a policy decision as government that we want to deliver between 200 and 250,000 houses every year. There is opportunity in the construction industry for Saudi firms, either as contractors, suppliers of construction products and materials, suppliers of financing, to speak to the good man here who has deep pockets. Umwaziri wa magendero kurwa sense ya Saudia ni gato gense ya Kenya segetambo kirogyo kwegenderia no kubwatanamo ne chinse chinde. So we want to be your partners for this. We are extremely impressed by what Kenya is doing under your astute and visionary leadership, and we congratulate you on the many steps that are taken forward. And we want to bring the best that Saudi Arabia has. Azichinga kichibo igomo waziri wa bonchoreria ga Kenya Moses Kuria ni gato gibo igensi ya Saudia asoko bwatana na gotinyo bwa matobuya gati ya Kenya na Saudia. Your Excellency, today we are honored to have this delegation of the leading Saudi Arabian companies led by the Minister for Saudi Arabia for Investment, Mr. Khalid Al-Faleh. Your Excellency, the companies which are here are not less than 25 companies. Most of them are listed in the Saudi Stock Exchange. As a matter of fact, even the Saudi Stock Exchange itself is here. The CEO of the Saudi Stock Exchange is here. Ruto ni gago kerege tambo korgensi ya Saudi Arabia aso kuroma bagane chimiro nishaba Kenya wanchiro kokole meremo asenseyo maiga ya Saudia kurusigati ya bakole meremo ananaba sae koroiga sense ya Kenya. And let me take this opportunity to thank you, Minister, and the Kingdom of Saudi Arabia for the offer that you have made for 1 million Kenyans to work in Saudi Arabia. Nonyina boko boriani ogotigara togochia somora ibwense William Samoei Ruto kone kibuna abasai bali bakogenda sense ya Saudia mbali gochandwa. Ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.
Miamono murikeito Vincent Onyancha ase oroboti ororikanu omokonyi bumuraibwe enseri gathigashawa nigara umurobiri obwogo kwanera mangana yogonchureria kwerire na bayokorende binto bietana ni mwanya banto omurobiri okorekana asomubugani yomo imeyo mucho Nairobi okwana chinga kiecho gashawa nigate na chinsemo au nigo chikendrete wakwa ni michando yogonchureria kwerire ane no murakera enchara egatie michando endemenge asaine kyabune serikali ya Kenya kwanza nibegete mirobire kiranu yogokora emechandejo anene kobwatkana nobusimeki bwemete nigo boigo aruro koboria se abachumbe ba Kenya kwanza kwene kyabuna nkwetia balego senkoberosia baramachiko ayo arakonye ase amangana yogonchurira kwerire noborendi bwetana ine ebinto byamwanyabantu. Climate change is increasing desertification majorly due to environmental degradation. That is why the number of counties classified as ASALs considerably rose during the recent nationwide drought, with pockets of aridity being noted in 5 more devolved units. In short, not more than 11% of our land is arable. Rapidly expanding aridity poses a threat to humanity unless the trend is put under control. The Ruto administration is taking various measures to lower the rate of desertification and the broader initiative of combating climate change. One of such ways is the target of planting and growing 15 billion trees by the year 2032. This will increase our forest cover to over 30%, but with a population growth of about 1.9%, we still need resources and threaten the forests again. In addition, Kenya is rapidly developing. Uncontrolled development fuels environmental degradation, thereby reversing our efforts against climate change. There must be parameters to guide our interventions, and such parameters are set in law. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo agikirio kurobekana kwa azimio la umoja wa Kenya oko kwabeire gokonekiwa ase chinsemo ao koirere nibo yaba Kenya gusariwa na boigo egatia ba Kenya gusiria amagimabo okwana sensemo ya Diani meye county ya Kwale. Mudavadi nigo amoche Raila na wateba buna ekirenga kiaye tikeri ogokeiwa kwa magorie binto korende kwerigeria libagase serikali egose mkate nusu asate bire buna serikali tego chia kuunererwa kurende nigego chia wikirania obokoreri bubwenete asaba na nchi. Kile sisi tunauliza wale ambao wanazidi kufanya hali ya makadirio kuwa kisingizio, lakini lengo lao kabisa ni kwamba hawajasadiki, hawajaamini kwamba walipoteza uchaguzi kwa njia ya kidemokrasia. Sasa wanajaribu kusema kila mara ni kwa sababu kuna mpangilio wa Finance Act. Finance Act haikulazimishwa na serikali. Finance Act ilikuwa mswada, pendekezo, zikaenda kwa bunge, wabunge wakajadiliana na hatimaye wakatoa uamuzi. Kutoka pale kulingana na sheria inapelekwa kwa rais ndio anaweka sahihi. Kwa hivyo huo mswada ama Finance Act imepitia kwa bunge, imepitia kwa kila sehemu ambayo ni lazima ipitie. Kwa hivyo mimi naona kwamba wale ambao wanakimbizana kwamba wanataka maandamano kila siku, tumewahi kufanya kazi na hawa jamaa miaka iliyopita. Mimi nataka niwaambie kwamba hii ni mbinu ambayo imetumika hapo awali, kwamba baada ya uchaguzi watu wanaleta mambo ya fujo ili wakatiwe nusu mkate.
Waziri bw'oburendi bw'Amayia Kithure Kindiki nigaenekire buna bale babere bakobekwa byara kobwatikana nogosaria inibo y'Abakenya buritwara igoro asokorobekana uko abetoko enekiwa anigo baetaniri chimi Isato asata na umuroberi obwoko babeka byara bande nogenderete okwana sensemo ya Kajiado Kithure nigabaga korua egekure getindi gochias bali barachie gokora okorobekana na oteba buna nigo babekire emirobero yoko enekia bunda abarai bonsi bali bagochigo segeta babere bakoimukirwa egetambokero korengana nerichiko. Kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na hatutakubali mtu yeyote na ule anafikiri ni mchezo ajaribu. We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya. Hiyo kama tunaelewana. Na mwenye anataka kujaribu, ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari. We are ready. Kwa sababu sisi watu ya usalama hatuko kwa siasa. Sisi hatufanyi siasa. Siasa iko na wanasiasa huko. Na wale wanataka kufanya siasa hatuna shida na hao. Enda pale usa sera yako. Kama ukubaliani na serikali, sema hii mambo ya serikali mimi sipendi hii, mi kama ingekuwa ni mimi ningefanya hivi, ikifika saa 12 uende nyumbani. Lakini hii ingine ya kuvuja maduka ya watu na kufunga barabara na kuchoma bendera ya Kenya, alafu hata hawana aibu, wanaenda kuongea kwa runinga na kusema ya kwamba wenye kusababisha hii shida yote ni polisi. Mimi nauliza hivi, wale wakora walikuwa wanavunja expressway jana asubuhi. Abarai kurwase obomo bwazimio lomoja one Kenya nigo beso kebene na gukwanera igoro kurobekana kweri tukore igoro askiri bayichaneire ogosiria amagima kwa bantu na komochia ensemo y'oburendi askiri batana no gutumeka bobe abanyanyimbo ase okubaita abantu nabono nigo bararirie amatuka 5 yoko banyora bali babeire bagosiria amagima bo asino nyana bagendrete kumugani umurai wense Dr. William Samuel Ruto gokeya rigori ryobugima nigo baigo bararirie okora okorobekana ritwara Jumatano eikegocha eriokorera obosibure bwo Kenya. We have made a decision to observe 5 days of mourning in solidarity with the victims and their families, during which we'll try our level best to mobilize support to help lessen the burden on the families of the victims. But we are not giving up in our quest to force William Ruto to lower the cost of living, to commit the audit of the 2022 elections, to bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for political parties, including the Jubilee Party. And this afternoon we are pleased to learn of the High Court intervention where orders have been issued. Consequently, we announce that our protests will resume on Wednesday, 19th July 2023. In the meantime, we proceed with the collection of signatures against Ruto on both digital and manual platforms. Tumesema wazi ya kwamba sisi tutafanya kila kitu kupitia kutumia sheria. Hakuna maovu tumefanya. Na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambaye yuko juu ya sheria. Lakini hata Bwana Ruto yenyewe ajue ya kwamba yeye vile vile sio juu ya sheria. Anatisha. Muwaziri otenereta mangana y'obosombi Kipchumba Murkomen nigo ritkoria rero abaga gutarra chinsemo oimwe mucho Nairobi akoteba buna nigo chinsemo chinyinge chiabete chigosariwa ninyibe nyinge y'Abakenya koba kegosariwa nabono nigo abiriga kuikirenganiyo natani nigo batachi wancha okorobekana kugendere gokorekana imense ya Kenya gekogera nigo amaria mange akobaga gusariwa. Lakini hatutakubali kwamba Wanjiko aendelee kulipishwa
ati ilipe kwa mambo kama haya, ili hali wale ambao walipanga njama hii wanajulikana. Tunawaambia wajitayarishe, wakuwe tayari, wakutane na sisi kotini kwa mambo ya ile wamefanya. Tutahakikisha kwamba njia ya kisheria imehakikisha wao wamelipa kwa mambo ambayo yalitendeka hapa. Pia ningependa kusema kwamba sisi tumepoteza mali nyingi sana, kadri ya inaweza fika tu kwa expressway nusu bilioni ya pesa za Kenya ambayo imepoteshwa hapa, na itakuwa ni huzuni sana kwa sababu kisheria ambayo tulijiandikisha lazima tulipe haya kwa siku 28. Hii ni hujuma kwa watu ya Kenya, na mimi ningependa kusema hapa ya kwamba wale waegezaji ambao wameegeza kwa taifa letu, haswa wale wamejenga barabara, ningetaka kuwapatia hakikisho ya kwamba taifa la Kenya litalinda wao na kuhakikisha kwamba wamerudishwa kufanya kazi vile walikuwa wanafaa kufanya. Wameniambia kwamba ikiwezekana na tufanye haraka, kwa muda mfupi ya wiki mbili hivi watakuwa wamerudisha ile equipment yote ambayo ilikuwa abakora emirimo emiyemo na 12 ase serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet nigo batenaniwe emirimo yabo ase ogutaesokia ching'aki cy'omubaro bw'abakora emirimo yokorekana ase ensemeyo nakoranga n'omugavana bwe kaunti eyo Wesley Rotich nigatere na oroboti oruo bwatukwa kurwa sensemo etenerete abakora emirimo nigo rurachi gokonya mono anene ase okubarusia abakora emirimo embeo nigo boigo alirire yoko ene kiabuna egetambukiro kebenerete ngechie koimokiwa ase bali baranyorekane ase ekiombe kiobuna abakora emirimo embeo. The immediate thing is that I will instruct payroll to stop so that they produce themselves. Because if you cannot come and present yourself on audit, it is impossible that you can be working in our county. Those are some of the things that we should be doing. Looks like there are a lot of letters left, right, and center. If you've been that culprit writing letters all over, employing people, please stop it from today because it will be known. It is defined as somebody who appears during paydays and disappears until the next paycheck. There were 359 people, let me call them people, who appeared for the head count. But Wikirega wano mwancho murigere nongo korera Amayia ya Chinsa Isato senchira ereyo wikiranu kuwakirangambia muna sogo chora koba 9 na basaki bari twabwatira na kwene kyamangana wikira senchira yo wikiranu na barabuni gonko bakirangambia muno inyeru na semero berionsi ya Ndizi TV tonyora sensemo ya Facebook wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetira Ndizi TV News asomutandao Twitter na bogo wetira @Ndizi TV News ire togendere gusanga na boigo kwemanyia amangire triane Everline Osero twabwatira na Joshua Auta asensemo yemanyererio nere Petronila Mokeira nigaine kiachibichanerio gicha wikeire asenchira yabene tworoburire buro bya semero birionsi na bayigo butukuburo botoerero.